I wan die, Oga. You no fit die. You no fit die. Calm down. Brother Shaggy, you no know wetin happen now. I know wetin happen. I go back to Kaduna. No, wait, wait, calm down. Brother Shaggy. Calm down. And Shaggy. Why does he want to kill himself? And Shaggy no be small thing o. As e dey like this, na me go rescue am for Tomiland Bridge this morning. He wan jump inside lagoon. I say wetin happen? Bobo, wan come para ìdànù síjọba lọ́rùn ni. He say, eh o, all the money wey he don dey save inside him bank since last year December. Say he wan take am do marriage this year December. They don choose Ankara, they don choose date. Wetin be the colour of the Ankara wey una choose? Tortoise blue. Tortoise blue. Abi wait, tortoise blue. Yes, tortoise blue. That one na elephant white ni. So jare, na so 419 people come send am message this morning say make he send him BVN. He say he tell me, me I for say make he no send am because me I know say no bank for this Nigeria go ever tell you make you send your personal information through phone. Oh yeah. When we reach market, we reach ATM, he put ATM card. Ask me how much dey inside him account. How much? Chingbang. He 0 naira kobo. He don do. He don do. He no be die.